Тивӗҫлӗ канӑва тухсан пурнӑҫ пуҫланать ҫеҫ-ха, тет Любовь Гущенкова. Вӑл ӗмӗр тӑршшӗпе библиотекӑра вӑй хунӑскер тавра курӑма ҫеҫ мар, пурнӑҫа та пуянлатма тӑрӑшать. Шупашкарти Маяковский ячӗллӗ тӗп библиотекӑра вулакансем ҫӗнӗ кӗнекепе паллашнисӗр пуҫне Любовь Глущенкова йӗркеленӗ куравпа киленеҫҫӗ. Вӑл вӗтӗ шӑрҫапа эрешлеме, хӗресле тӗрлеме вӗреннӗ. Анчах тӗрлӗ тӗслӗ хӑюсемпе ӑсталӑха туптама пуҫласан аллисем хӑй тӗллӗн ӗҫ патне туртӑнаҫҫӗ. Пӗр ӗҫе икӗ хут ӳкерме тата ятарлӑ заказпа ӑсталама юратмасть Любовь Ивановна. Кашни ӗҫе чун-чӗре витӗр кӑларма тӑрӑшать. Америкӑра, Германире, Ҫӗпӗрте, Тутарстанра пурӑнакансем тӗлӗнмелле ҫак ҫынпа паллашсан тилмӗрсех унран тӗррисене парнелеме ыйтнӑ. Выставкӑра питӗ-питӗ килӗшет ҫак тӗрӗ тӗрленӗ тӗрӗ евӗрлӗ, анчах та тӗрӗ тесе каласа пулмасть кӑна. Пӗчӗк лоскутоксенчен тунӑ чечексем питӗ килӗшеҫҫӗ. Кунта сиреньсем питӗ лайӑх, роза чечеккисем питӗ лайӑх. Татах ҫакӑнта пӗр портрет питӗ килӗшет. Кӗнекесем тӑрӑх та тӗрлеме вӗренсе пулать тет ӑста. Пусма ҫине ӳкерме чи ҫӑмӑл чечексем, салтак тӳми тата кӗл чечек вӑрттӑнлӑха уҫрӗ Любовь Ивановна. Ҫитменнине юратнӑ мӑшӑрӗ те арӑмӗ темиҫешер сехет шӑп ларнипе савӑнать тесе шӳтлет ылтӑн алӑскер. Роза Гаврилова та хӑй ӗҫлекен библиотекӑра ҫак ырӑ пуҫарӑва малалла тӑсасшӑн. Хусанкай библиотекинче эпӗ алӑпа ҫӗлемелли машинӑпа тӗрлӗ-тӗрлӗ ачасемпе пӗрле фартуксем тата алса, мӗнле калас ӗнтӗ, алса пеккисем ӑна, ну, самый простойсене ҫӗлеме вӗрентес шухӑш пур-ха. Хӑюпа эрешлеме вӗренес кӑмӑллисем Любовь Гущенковӑран темччен уйрӑлма пӗлмерӗҫ. Чуна пыракан ӗҫре вӑхӑт иртни те сисӗнмест. Светлана Ликимова, Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.